Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Елчӗксем вырмана тухнӑ, куславккасем пахча ҫимӗҫ пуҫтараҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ленинграда хӳтӗлесе пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса стелла уҫасшӑн. Хӗрлӗ лапама кӗртмеҫҫӗ, кунта юсав пуҫланнӑ. Кану вырӑнне тӗпрен ҫӗнетӗҫ. Республикӑри хуҫалӑхсем ҫине тӑрсах выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал планпа килӗшӳллӗн 97 пин тонна утӑ, 240 пин тонна сенаж, ҫавӑн чухлех силос хывмалла. Ӗҫсем мӗнле пынине министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Уй-хирсенче шав тӑрать. Ҫӗр ӗҫченӗсем нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулаҫҫӗ, утӑ хатӗрлеҫҫӗ, сенаж силос хываҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне хуҫалӑхсем 81 000 гектар ҫинче ешӗл курӑк ҫулнӑ. Ку вӑл планласа хунин 80 проценчӗ. Утӑ 64 пин тонна хатӗрленӗ. Канаш, Куславкка, Пӑрачкав, Вӑрмар тата Улатӑр районӗсем хӑйсем умне лартнӑ тӗллевсене пӗтӗмпех пурнӑҫланӑ. Сенаж 180 ытла пин тонна хывма ӗлкӗрнӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 20% нумайрах. Ку енӗпе Хӗрлӗ Чутайсемпе Елчӗксем хастар. Республикӑри 10 районта 25 пин тонна силос хатӗрлеме ӗлкӗрнӗ. Хӗвеллӗ те типӗ кунсемпе усӑ курса ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем талӑкӑн кашни сехечӗпе тенӗ пекех усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Елчӗксем вырмана иртнӗ эрнекун тухнӑ. 60 гектар пӑрҫа ҫулма ӗлкӗрнӗ. Ҫӗрулми кӑларас ӗҫ те асӑннӑ районта хӗрӳ пырать. Тухӑҫӗ гектартан 250 центнерпа танлашать. Куславккасем 145 гектар ҫинче пахча ҫимӗҫ пуҫтарса илнӗ. Ларура ҫавӑн пекех амӑшӗн капиталӗпе мӗнле усӑ курнине те сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра нумай ачаллӑ 13 пин те 103 ҫемье. Вӗсенче 42 пин те 701 ача ҫитӗнет. Иккӗмӗш е ытларах ачашӑн паракан амӑшӗн капиталӗпе пӗлтӗр 6 пин те 812 ҫемье усӑ курнӑ. Ытларахӑшӗ ҫурт-йӗре лайӑхлатнӑ. Республикӑн ҫемье капиталне пӗлтӗр 1602 ҫемье тивӗҫнӗ. Ҫавӑн пекех нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерес ӗҫ те малалла пырать. 2011 ҫултанпа ку пулӑшупа 8 пине яхӑн ҫемье усӑ курнӑ. Кӑҫал вӗсен шучӗ 418 ҫемьепе танлашнӑ. Ҫул ҫитсен кашни яшӑн тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫламалла, ҫар ретне тӑмалла. Паянхи яш-кӗрӗм ҫакна лайӑх ӑнланать. Кӑҫал ҫурхи призыв вӑхӑтӗнче 1400 ҫамрӑк салтак атти тӑхӑннӑ. Халӗ вӗсем пурте Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенче службӑра тӑраҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫамрӑксем ҫирӗп сывлӑхпа палӑрса тӑраҫҫӗ. Республикӑра ҫитӗнекен ӑрӑва патриотизм воспитанийӗ парассине пысӑк тимлӗх уйӑрни те сисӗнет. Ҫара каяссинчен тарса ҫӳрекенсен йышӗ ҫулсерен чакса пырать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов ҫак ларурах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Питӗрте профильлӗ больницӑра планпа килӗшӳллӗн сипленнине пӗлтерчӗ. Вӑл хӑйне аван туять, кӑмӑл-туйӑмӗ ҫӗкленӳллӗ, терӗ министр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев Михаил Игнатьев унпа тата Иван Моторин премьер-министрпа ҫыхӑнса республикӑра мӗн пулса иртнине пӗлсе министрсемпе ведомство ертӳҫисен ӗҫне тӗрӗслесе тӑнине каларӗ. Ытти темӑсем патне куҫар. Иртнӗ кунсенче Шупашкарти тӑхӑр котельнӑйӗнче юсав вӗҫленнӗ. Ку эрнере тата 10 вырӑнта ӗҫсем иртмелле. Ҫавна май 100 ытла нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем вӑхӑтлӑх вӗри шывсӑр ларӗҫ. Ҫак тата ытти ыйтӑва Шупашкар администрацийӗнче кулленхи ӗҫсене сӳтсе явакан ларура тишкерчӗҫ. Кӑҫал тӗп хулара 430 пин тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр хӑпартма планлаҫҫӗ. Ҫур ҫулта палӑртнин ҫуррине пурнӑҫланӑ. Вӗсенчен 208 пин тӑваткал метрӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсенче. Сад, Кувшинка, Университет, Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче нумай ҫурт хута кайнӑ. Чӑрмавлӑ самантсем те пур. Ҫӗкленекен 4 ҫуртра пая кӗрсе хваттер туянакансен йӗркине пӑснӑ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ку тӗлӗшпе ҫӗнӗ саккун вӑя кӗнӗ. Строительство организацийӗ хваттер туянакансен укҫине ӗҫсене вӗҫлесен ҫеҫ илейӗ. Хула ертӳлӗхӗ нумай хутлӑ ҫуртсем патне пыракан ҫулсене пахалӑхлӑ туманни пирки те чарӑнса тӑчӗ. Ҫавӑн пекех ҫурт хӑпартакансем шкул, садик, лавккасем пулассине шантарса хваттерсем сутнине, кайран хӑйсен сӑмахне тытманнине каларӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков наци проекчӗпе мӗнле ҫуртсем хӑпартни пирки план хатӗрленине палӑртрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫакӑн пирки хула сайтӗнче пӗлтерӳ баннер тумаллине асӑрхаттарчӗ. Ларӑва килнисем машина лартмалли тӳлевлӗ вырӑнсене пысӑклатмалли пирки те калаҫрӗҫ. Паян Чӑваш Ен тӗп хулинче виҫҫӗре яхӑн. транспорт вырнаҫтарма май паракан 4 лапам ӗҫлет. Ҫур ҫулта 109 пин водитель ҫакӑнпа усӑ курнӑ. Тӳлевлӗ вырӑн йӗркелени хула хыснине 300 пин тенке яхӑн пуянлатнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫлениччен вӗсен йышӗ тата та ӳсмелле. Ҫакӑн пирки уҫӑ хула порталта сасӑлав иртет. Хулара пурӑнакансем килӗшсен тата 19 ҫӗрте 500 вырӑнлӑх лапам уҫӑлмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Иртнӗ эрнерен пуҫласа Хӗрлӗ лапамра канма май ҫук. Кунта тӗп юсав пуҫланнӑ. Ҫитес икӗ ҫулта Хӗрлӗ лапампа кӳлемӗш пӗтӗмӗшле ҫӗнелмелле. Ӗҫсене пурнӑҫлама Раҫҫей, республика тата Шупашкар хыснисенчен укҫа хывса хӑварнӑ. Малалла кайма май ҫук. Кунта ҫӳреме юрамасть. Ҫакӑн евӗр паллӑсем ҫакнине курма пулать паян Шупашкарти Хӗрлӗ лапама аннӑ ҫӗрте. Хӳме хыҫӗнче машина-трактор сасси илтӗнет. Кунта паян асфальт хырса илеҫҫӗ. Ун вырӑнне шыв сиен кӳреймен тата шутарман гранит плитасем хурса тухӗҫ. Кӑҫал Хӗрлӗ лапамра пур коммуникаци тытӑмне те ҫӗнӗрен улӑштараҫҫӗ. Шыв тата каяш пӑрӑхӗсем кунта ҫурӑмӗре яхӑн каялла тунисемех. Шупашкар культурӑна тата туризма аталантарасси федераци проектне хутшӑнни вӗсене ҫӗнетме май парать. Миллиард та 200 миллион тенкӗ. Ҫак нухратпа 3 ҫулта Хӗрлӗ лапам сӑн-сӑпатне улӑштараҫҫӗ. Кунта ҫутӑпа тата кӗвӗпе тапса тӑракан фонтан пулмалла. Ача-пӑчана вылямалли лапампа ҫитӗннисене канмалли вырӑн. Пурин кӑмӑлне те шута илме тӑрӑшнӑ. Велосипедпа ярӑнма юратакансем валли ятарлӑ ҫулсем хатӗрлеҫҫӗ. Ку проекта тӑвассипе 3 ҫул тӑрӑшнӑ. Ӑна хулара пурӑнакансен шухӑшне тӗпе хурса йӗркеленӗ. Дорисс пӗрлешӳ ӗҫченӗсем ку эрнере Краснодарти, Хусанти, Санкт-Петербургри юсав ушкӑнӗсене явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Хӗрлӗ лапама темиҫе тапхӑрпа ҫӗнетеҫҫӗ. Кӑҫал чӳк уйӑхӗччен палӑртнин пӗр тапхӑр пӗтмелле. Вӗсене пурнӑҫлама хыснара 450 миллион тенкӗ каймалла. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене ҫитес ҫул республика кунӗччен пӗтересшӗн. Чӑваш автономи ҫӗр ҫул тултарнине Хӗрлӗ лапамра кӗтсе илме палӑртаҫҫӗ. 2021 ҫул тӗлне вара кунта пӗтӗмӗшле ӗҫ вӗҫленмелле. Шупашкар районӗнче пӗчӗк тата вӑтам бизнес аталанать. Ҫывӑх вӑхӑтра 40 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртмелле кунта. Вӗсем тата халӑха канӑҫсӑрлантаракан ыйтусем пирки Шупашкар районӗн социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн ҫур ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ май калаҫрӗҫ. Ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетсе ҫитес вӑхӑтра мӗн тумалли ҫинчен те сӑмах пуҫарчӗҫ тухса калаҫакансем. Тӗллевсем курӑмлӑ. Наци проекчӗсемпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Администраци пуҫлӑхӗ Владимир Дмитриев пӗлтернӗ тӑрӑх, районта пурӗ 40 инвестици проекчӗ пурнӑҫланать. Ҫывӑх вӑхӑтра теплица, выльӑх-чӗрлӗх комплексӗсем хута каймалла. Ял хуҫалӑх продукцине упрамалли цех, органика им-ҫамне хатӗрлекен завод тумалла. Ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма ҫур ҫулта 143 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫе пуҫӑнакан фермер программӑпа пӗр хуҫалӑх ҫырла лартса ӳстерме 1 миллион ҫурӑ тенкӗне тивӗҫнӗ. Шупашкар районӗнче пӗчӗк тата вӑтам бизнеса та пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Колосок пӗрлешӳ 15 ҫул ӗнтӗ ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Малашнехи тӗллевсем те пысӑк. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ ҫынсене районта хавхалантарма манмаҫҫӗ. Маттурисене патшалӑх та асӑрхать. Валентина Гаврилова тӗп технолог республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвӗпе сехетне тивӗҫрӗ. Ҫак награда манӑн кӑна мар, пӗтӗм коллективӑн. Тавтапуҫ пӗтӗм коллектива мана тытса пулӑшса пынишӗн. Малалла та пӗрле ӗҫлесе аталанса, малалла йӗркелесе ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Сцена ҫине ҫурт-йӗр тума май паракан документа нумай ачаллине тата ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫне ӗнентерекен свидетельствӑсем илме те тухрӗҫ. Вӗсене Чӑваш Ен правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин саламларӗ. Ветеранский параҫҫӗ тата ӗҫ пенсийӗ ҫумне вӑл хушса пулать. Ҫавӑнпа пире вӑл лайӑх тесе шутлатӑп эпӗ. Канашлура район хастарӗсем те сӑмах илчӗҫ. Пӗрне шкул ҫукки канӑҫ памасть пулсан, тепри такӑр ҫул сарса пама ыйтрӗ. Кашнине тимлӗн итлерӗҫ ертӳҫӗсем. Районсенче йӗркелекен ҫакнашкал тӗлпулусем вырӑнта пурӑнакансен шухӑш-кӑмӑлне лайӑхрах пӗлме пулӑшнине палӑртнӑ май ҫивӗч ыйтусене шута илсе татӑклӑ хурав ҫывӑх вӑхӑтра пама шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Питӗрти Пискаревкӑри мемориал комплексӗнчи асӑну аллейинче чӑваш салтакӗсене чысласа лартнӑ плита та пур. Ӑна ҫак хулари чӑваш культура пӗрлӗхӗн пайташӗсем ҫине тӑнипе уҫнӑ. Халӗ вӗсем Ленинграда хӳтӗлесе пуҫ хунӑ чӑваш салтакӗсене асӑнса стела ҫӗклес ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ. Ӑна Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫул ҫитнӗ тӗле уҫасшӑн. Пушкаревка ялӗ ҫывӑхӗнче уҫӑлнӑ мемориал комплексӗ 30 яхӑн гектар ҫинче вырнаҫнӑ. Ҫакӑ ҫӗршыври чи пысӑк масар шутланать. 70 000 ытла салтак. Ленинград ункине лекнӗ тата хулара пурӑннӑ 420 000 ытла ҫын ӗмӗрлӗх канлӗх тупнӑ кунта. Вӗсен йышӗнче чӑвашсем те пур. Пискаревкӑри мемориал комплексӗн фончӗн ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, 900 куна пынӑ ҫапӑҫура 100 ытла чӑваш пуҫ хунӑ. Санкт-Петербургри чӑваш культура пӗрлӗхне ҫӳрекенсем архивра пулса тӗпчев ирттернӗ хыҫҫӑн вӗсен хисепӗ тата та пысӑккине палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе ку масарта 300 яхӑн чӑваш салтакӗ выртни курӑнать. Санкт-Петербургри ентешсем вӗсене манманнине палӑртса час-час комплекса килеҫҫӗ. Халӑх уже манса каять, тем более ҫамрӑксем. Вот ҫавӑн пек, чтобы вӗсене воспитать тӑвас пулать в духе патриотизма. Ҫавӑнпа кашни уявра ҫакӑнта килетпӗр эпир. Комплексра астӑвӑм аллейи пур. Унта тӗрлӗ регионти халӑх хӑйсен ентешӗсене асӑнса плитасем уҫнӑ. 2012-мӗш ҫулта Чӑвашран вӑрҫа кайса пуҫ хунисене сума суса та хӑма вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакӑ Санкт-Петербургри чӑваш культура пӗрлӗхне ҫӳрекенсем ҫине тӑнипе пурнӑҫланать. Ҫакӑнтан вара вӗсем ҫулсерен комплекса ҫӳреҫҫӗ. Кунта вара вӗсен Ленинград ункинче пуҫ хунисене ҫеҫ мар, хӑйсен тӑванӗсене аса илеҫҫӗ. Пирӗн дедушка вӑл Мучикассинчен, Аликовский районта, Мучикассинчен председатель пулса ӗҫленӗ, пысӑк ҫын пулнӑ. Вот. И пирӗн мама калатчӗ ӗнтӗ, ҫакӑнта Нева шывӗнче ҫыру ҫырса янӑ вара. Нева хӗрринче пытарнӑ тесе. Санкт-Петербургри чӑваш культура пӗрлӗхне ҫӳрекенсем ҫулталӑкра сахалтан та 3 хутчен ҫакӑнта килеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче Ленинград хулине пур енчен те нимӗҫ ҫарӗсем ҫавӑрса илнӗ тата ӑна блокадӑран хӑтарнӑ кунсенче тата ытти паллӑ пулӑм чухне те чӗрӗ чечексем хураҫҫӗ. Ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа асӑнма килнине калаҫҫӗ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах яланах кунта хурланнине палӑртаҫҫӗ. Кунта инҫе мар, кашни участокра выртаҫ темиҫе пин ҫынсем. Ну, кунта не только вӑрҫӑра вилнӗ ҫынсем, тата Санкт-Петербург халӑхӗ нумай кунта выртать, вӑрҫӑра вилнӗ ҫынсем. Блокада вӑхӑтӗнчи ҫынсем кунта нумайӑшӗ. Кунта макӑрмасӑр калаҫмалла мар. Санкт-Петербургри чӑваш культура пӗрлӗхне ҫӳрекенсем ҫакӑнпах лӑпланасшӑн мар. Неван сулахай ҫыранӗнче Невский пятачок плацдарм вырнаҫнӑ. Шӑп ҫак вырӑнта нимӗҫсем темиҫе хутчен те тапӑнса кӗме хӑтланнӑ. Анчах паттӑр совет салтакӗсем хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр хӳтӗленни вӗсене ҫакна тума май паман. Хальлӗхе унта чечен, мордва тата ытти халӑх хӑйсен ентешӗсене асӑнса паллӑсем лартнӑ. Ҫывӑх ҫулсенче мухтавлӑ чӑваш салтакӗсене сума суса тата асра тытса стелла ҫӗкленмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. РСФСР тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Владимир Мешков ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ. Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ художник хӑйӗн ӗҫӗсенче ҫурҫӗр илемне мухтанӑ. Шупашкарти ӳнер музейӗнче унӑн картинисен пӗр пайӗ упранать.